Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no mós Nova Zelándia. Tanba ne'e maluk sira, oras ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli nian, Embaixadora Timor-Leste ba Nova Zelándia, Señora Idelta Rodrigues. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak. Di'ak ka lae, Embaixadora? Graças a Deus, di'ak. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña iha tinan kotuk Prezidente Repúblika fó tomada pose ba Embaixadora Timor-Leste ba Nova Zelándia, hodi hala'o misaun durante tinan tolu. No oras ne'e daudaun tama ona tinan ida resin. Servisu saida maka Embaixadora Timor-Leste halo iha Nova Zelándia hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu? Tanba ne'e ba edisaun ohin nian, ita sei esplora di'ak liután kona-ba kooperasaun Timor-Leste no mós Nova Zelándia. Embaixadora, ita-boot asume pasta hanesan Embaixadora Timor-Leste nian ba Nova Zelándia hahú tinan kotuk. Misaun saida maka ita-boot halo durante tinan ida resin? Obrigadu no agradese ba oportunidade. Ita hotu hatene katak Timor-Leste dezde restaura ninia independénsia, no mós iha faze ita preparasaun ba ukun rasik an, iha prosesu naruk, ita hotu hatene Timor-Leste iha lasus amizades ho paízes barak iha mundu. Espesifikamente ba ha'u nu'udar embaixadora destaka ba iha nasaun Nova Zelándia, i kontinua hametin lasus amizades, i kooperasoens bilaterál ne'ebé maka durante ne'e halo dezde uluk, i ha'u kontinua nafatin, atu nune'e bele kontinua ita ninia kooperasaun sira ba áreas prioridade sira ne'ebé maka sai hanesan prioridade no identifikadu hanesan programa ida ne'ebé maka bele kontinua atu nune'e bele fó oportunidade ba rai-rua atu bele hala'o nia dezenvolvimentu ba di'ak liu iha futuru. Este momentu ita hatene katak, embaixadora, liuliu ita hatene ha'u foin hala'o ha'u-nia knaar iha tinan ida i fulan rua. I ha'u hanoin katak programa prioridade sira ne'ebé maka embaixada identifika, é importante liu atu bele iha kontinuidade ba sustentabilidade kooperasaun sira ne'ebé maka ita halo dezde uluk até agora. Hodi nune'e maka ha'u hanesan embaixadora kontinua reforsa saida mak ita halo ona, mas saida mak ita presiza atu halo di'ak liután. Hodi nune'e, ita hatene katak embaixada iha prioridade lima ne'ebé maka sai hanesan misaun ida ne'ebé maka tula hela ami-nia kabaas, atu nune'e bele hala'o to'o nia mandatu remata. I prioridade lima ne'ebé maka ami identifika hanesan prioridade importante. Prioridade primeiru maka ita hotu hatene seasonal worker, ka ita agora haree katak traballadór sira ne'ebé mak ita prepara, tanba ita loke duni ona dalan, espasu, loke pájina foun ba área kooperasaun ne'ebé mak Timor-Leste halo ho Nova Zelándia. I segundu, ita mós iha área ida-ne'e, ita la'ós fó de'it prioridade ba seasonal worker, maibé ita mós fó prioridade ba skilled workers. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tanba Timor-Leste adere ona ba ASEAN, ne'e hanesan kompetisaun ida boot entre paízes sira, hodi nune'e maka embaixada hala'o nia papél ida ke muitu importante atu fó prioridade ba área rua, ba traballadór sira. I ha'u bele dehan katak la fasil, maibé nu'udar mós diplomata ida ne'ebé maka hetan fiar, i hamutuk ho kolega sira iha embaixada, atu bele hala'o ninia portfóliu. Atu nune'e bele garante katak Estadu Timor-Leste nia reprezentasaun iha Nova Zelándia mós halo ninia portfóliu ida ne'ebé ke di'ak, atu nune'e bele fó progresu, i no mós bele fó benefísiu ba rai-rua ne'e ninia dezenvolvimentu. Segundu maka ko'alia kona-ba sister city, ka cidades amigas. Cidades amigas ne'ebé maka ita identifika, hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál, i ao mesmo tempo ita liga liu ba prezidente autoridade sira, tanba ita iha faze ida atu lori ita-nia dezenvolvimentu besik liu ba ita-nia povu, i ne'ebé ita bolu desentralizasaun. Entaun, ita bele dehan katak prosesu desentralizasaun ne'ebé mak oras ne'e governu esforsu husi uluk to'o mai agora, ida-ne'e mós fó oportunidade atu Nova Zelándia bele mós iha parseria ida ne'ebé maka bele halo liuliu ba prosesu dezenvolvimentu lokál. I terseiru maka ita ko'alia kona-ba sister school. Ita ko'alia kona-ba sidades eskolas. Sidades eskolas, ita ko'alia kona-ba pré-primária, sekundária to'o nivel ensinu superiór. Entaun, ita bele haree katak área sira-ne'e nu'udar prioridade ida no ba embaixada nian. I kuartu maka diversifikasaun ekonómika. Diversifikasaun ekonómika no kualidade, ita hotu hatene, depende ba potensialidade, depende mós ba prioridade munisípiu sira, atu nune'e bele enkaixa ba área ne'ebé mak ita sente katak pertinente no realístiku ba dezenvolvimentu ne'ebé oras ne'e ita halo iha ita-nia munisípiu sira. I ida fali maka ita ko'alia kona-ba transformasaun dijitalizasaun. I ha'u hanoin katak ita hotu haree iha era ida ne'ebé ita hotu ohin akompaña. Prosesu ida ita halo la'ós de'it iha nivel nasionál, maibé ita lori dezenvolvimentu besik liu ba iha komunidade atu nune'e prezidente autoridade sira bele halo nia knaar loloos, tuir mandatu ne'ebé maka fó ba sira, atu bele ezekuta, i atu bele mós halo dezenvolvimentu ida ne'ebé di'ak, atu nune'e povu sira sente dezenvolvimentu ne'e besik duni sira, no sira sai target ka alvu importante ba iha prioridade sira ne'ebé mak embaixada identifika. I, ao mesmo tempo, além de ida-ne'e, ohin ha'u ko'alia kona-ba sidades eskola, ita fó prioridade maka'as ba iha área edukasaun. Ita fó prioridade ba área edukasaun, tanba ita hatene katak edukasaun dezde uluk, Nova Zelándia nia kooperasaun metin tebetebes no forte ba beibeik, tanba ita iha mós timoroan, estudante sira ne'ebé maka eskola iha várias universidade sira iha Nova Zelándia, iha sidade sira ne'ebé maka sai hanesan prioridade mós ba governu Nova Zelándia. Entaun, ita bele dehan, husi ha'u-nia mandatu, bele hatudu katak husi númeru edukasaun ne'ebé mak ita normalmente haree, esperiénsia hatudu ba ita, ita iha númeru ki'ik tebetebes. Númeru ne'e entre 10 to'o 12 pessoas de'it, ba bolseiru ne'ebé maka governu Nova Zelándia fó ba Timor-Leste. Mas depois ami-nia mandatu, ami halo esforsu no ohin loron hasa'e tiha númeru ne'e. Hasa'e tiha númeru ne'e ba 32 estudantes, ba tinan 2026 nian, i ita-nia timoroan sira destaka hotu tiha ona, sira desloka hotu ona, bá ona Nova Zelándia, iha sidade, kada universidade ne'ebé mak destakadu. I ha'u hanoin ida-ne'e mós prosesu dezenvolvimentu ida ne'ebé mak ita kontinua, atu nune'e ai-riin ne'ebé mak ita harii ona, atu kontinua forte ba beibeik. I área edukasaun, ita mós iha prioridade sira seluk ne'ebé ita fó atensaun ba, iha área edukasaun ne'e ema bolu Manaaki Scholarship. Ema bolu Manaaki Scholarship ne'e mak ita fó bolseiru, liuhusi bolseiru ne'ebé maka governu Nova Zelándia fó ba Timor-Leste. I além de isso, iha oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak mós fahe uitoan kona-ba formasaun sira kurtu prazu nian. Formasaun sira ne'ebé kurtu prazu, ne'ebé ita fó liu ba sé, ita fó liu ba funsionárius públiku, ba iha nivel médiu to'o iha nivel aas. Entaun, ita bele dehan katak formasaun sira-ne'e divide ka fahe ba tinan ida, ita bele haruka ita-nia funsionárius kuaze 30 ba leten. Tanba kada trimestre ita haruka funsionárius públiku sira, hamutuk ho nasaun ASEAN sira, tanba ne'e loke vaga ba funsionárius públiku sira hotu, atu nune'e bele aplika, i sá tan agora ita bá ona ASEAN, i ne'e oportunidade ida ne'ebé boot tebetebes ba ita. Liuliu ba saida, ba lian inglés, hasa'e abilidade atu bele ko'alia lian inglés. Tanba ita hatene, ita mós presiza atu partisipa iha fórum sira nasionál, rejionál no internasionál. Entaun ita-nia funsionáriu sira mós presiza iha kapasitasaun, iha abilidade ba áreas oioin ne'ebé maka ita identifika, i no mós ha'u hakarak uza oportunidade ne'e mós atu ko'alia liután katak funsionárius públikus sira-ne'e la'ós mai de'it husi ministériu ida. Várius ministérius, husi Parlamentu Nasionál, husi PDHJ, husi ministériu sira oioin ne'ebé maka elejivel, sira ne'ebé maka partisipa ba iha vaga sira ne'ebé mak loke, i kuandu ida-ne'ebá mós iha ninia kritériu, iha prosedimentu rasik, funsionáriu ida atu bá ne'e tenke liu husi kritériu sira, sira tenke preenxe kritériu ne'ebé mak estabelesidu, i ha'u hanoin katak desde ha'u-nia mandatu, ha'u sempre bá partisipa iha serimónia sira-ne'e, ita bele haree katak ita hatudu prestíjiu, ita hatudu prestasaun di'ak ba ita-nia funsionáriu sira ne'ebé maka bá partisipa formasaun sira ne'ebé mak halo husi governu Nova Zelándia. I ao mesmo tempo, ita mós iha formasaun sira ita fó ba Forsa Defeza no Seguransa. I ha'u hanoin, ita mós iha dezenvolvimentu ba Forsa Defeza no Seguransa, ne'ebé ke di'ak tebes. I ita mós haruka ita-nia defeza, forsa sira. I liuliu mós forsa sira partisipa iha formasaun oioin, ne'ebé mak mós ida. Tanba ha'u sempre bá partisipa iha, kuandu sira gradua, ha'u sempre bá partisipa. I hatudu katak ita-nia númeru ne'e ki'ik tebes. Ita hatudu katak ita númeru ki'ik tebes kompara ho nasaun sira seluk, tanba sira fó vaga ba ita, maibé ita seidauk preenxe hotu. Entaun, ida-ne'e mós hanesan presiza halo esforsu liután ba ita-nia kooperasaun sira ba área defeza, maibé ita bele dehan iha rezultadu ne'ebé maka signifikativu, tanba sira hakarak atu fó nafatin oportunidade ba iha forsa, liuliu ba iha membru F-FDTL, atu partisipa nafatin kontinuidade ba área sira ne'ebé maka normalmente sira fó porsaun ba Timor-Leste. Iha área seguransa ita ko'alia liu ba iha polísia komunitáriu. Polísia komunitáriu, ita hotu hatene katak polísia komunitáriu desde kleur, Timor-Leste hakbesik liu atu opta modelu balu ne'ebé maka Nova Zelándia iha. Entaun ita-nia modelu ba rezolusaun konflitu, ita mós aplika modalidade sira ne'ebé maka realístiku ba iha ita-nia kondisoens. Entaun ita bele haree katak ita-nia área kooperasaun sira ne'ebé mak ita halo di'ak tanba kuaze sira ne'ebé mak bá ne'e, sira tenke iha kapasidade atu ko'alia língua. Tanba formasaun sira-ne'e iha inglés hotu. Ita la iha tradutór, tanba ita tenke esforsu an, tanba ne'e maka rekerimentu sira ne'ebé mak sira estabelese, sira fó ba ita, ne'e hanesan oportunidade ba ita hotu, liuliu ba áreas prioridade sira ne'ebé mak ita sente katak merese duni ba país hanesan Timor-Leste atu bele hola parte ba, hanesan mós nasaun membru sira seluk. Tanba ita la'ós partisipa de'it iha nivel ASEAN, maibé ita mós iha nasaun Pasífiku sira. Ita mós hola parte. Entaun, kuandu oportunidade ne'e kuandu loke, la'ós ita ko'alia katak Forsa Defeza la'ós husi de'it nivel ASEAN, maibé loke mós ba iha nasaun sira seluk, atu nune'e bele hola parte. Entaun, ita orgullu, ita bele dehan, ita orgullu tanba rezultadu hatudu, wainhira ha'u bá partisipa iha prosesu liuliu kuandu sira gradua ona, i sira hatete ba ha'u katak sira kontente ba rezultadu ne'ebé mak ita-nia membru sira hasoru no hetan iha ne'ebá, maibé ha'u mós husu ba sira atu hasa'e númeru, atu hasa'e númeru, atu nune'e forsa ne'ebé mak bá, membru polísia ne'ebé bá, i ita-nia funsionárius públikus sira ne'ebé bá, i para depois ita mós embaixadór ida kuandu tuur mós haree kuandu iha palku sira sa'e karik, ita mós orgullu. Tanba se ita bá maka na'in-rua de'it, kompara ho nasaun sira seluk bá ho númeru boot, ha'u sente ladún nu'udar embaixadora, ha'u hanoin katak ida-ne'e ita presiza hadi'a, atu nune'e kooperasaun sira-ne'e kontinua buras ba beibeik, tanba ita presiza, porque ohin loron Timor-Leste faz parte ona iha mundu globál, i hakarak ka lakohi ita ninia ema, ita-nia rekursus umanus presiza kapasita, atu nune'e sira mós prontu asegura, atu nune'e mós bele hatudu ba nasaun sira seluk katak Timor-Leste mós bele. Embaixadora, hanesan ohin embaixadora dehan, misaun importante iha lima, embaixadora esplika ona. Depois iha pontu ne'ebé ha'u nota katak ida kona-ba worker skill ne'e. Ne'e karik presiza atu fó formasaun ba sira ne'ebé hetan ona oportunidade atu ba servisu iha seasonal worker ne'e ka, ou presiza aumenta númeru formasaun antes atu ba partisipa iha númeru seasonal worker. Depois ko'alia kona-ba sister city. Tanba Timor-Leste mós daudaun ne'e planu, liuliu nonu governu nian katak iha tinan oin sei hahú eleisaun munisipál. Karik sister city ne'e ita presiza aprende mós kona-ba sistema balun ka polítika balun kona-ba implementasaun desentralizasaun husi Nova Zelándia ka oinsá? Klaru ke Timor-Leste presiza nafatin atu aprende, tanba nasaun foun, i ohin kompetisaun boot tebetebes, i ita-nia joven barak matenek tebetebes, hahú eskola iha fatin oin-oin, sira fila fali atu mai Timor atu dezenvolve rai ida-ne'e. Entaun ita bele hatudu, ita bele haree katak liuliu ita agora daudaun ita faz parte ona ho programa mobilidade laborál, ne'e hanesan programa ida ne'ebé maka prosesu hahú, i ohin Timor-Leste hola parte ona. Hanesan mós nasaun sira seluk. Entaun, nasaun sira la'ós hotu-hotu ba servisu iha ne'ebá. Entre G to G, ne'e la'ós hotu-hotu, maibé sira liuhusi kanál seluk. Maibé ita bele hatudu katak ba iha RSE scheme, liuliu ba iha traballadór sira ne'ebé maka seasonal workers ne'ebé maka sei arranka, ita bele dehan, ita loke duni prosesu i hatudu katak ita númeru dezempregu aas tebetebes, i númeru ne'ebé maka rejistu iha database Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, númeru 21 mil, ita bele haree katak entuziazmu timoroan sira hakarak atu bá aprende ne'e númeru ida ke boot, no sein dúvida, sira hakarak duni atu aprende ba rai seluk atu mai aplika iha ita-nia rai. Ne'e pozitivu tebetebes, nu'udar país foun. I ao mesmo tempo, ita bele haree katak ita-nia traballadór sira husi ne'ebá, ne'e faze por faze. Ita bele haree katak agora daudaun ita halo rekrutamentu ba prosesu sira ne'ebé maka atu bá servisu iha Nova Zelándia, ne'e ita bele dehan kritériu sira ne'ebé atu bele fó para ita-nia joven sira prepara duni molok sira atu sai husi Timor-Leste. I formasaun, klaru, sira hetan formasaun husi SEFOPE, i ita la'ós dehan formasaun ne'e 100% kapás ona, maibé ita instala ona, ita estabelese ona, iha rai seluk, ha'u kuandu partisipa iha konferénsia sira, iha rai seluk, sira indústria bá foti direta, halo entrevista direta ba iha komunidade. Ita-nian, ha'u bele dehan ita orgullu, tanba kuandu ita hamriik, ita ko'alia ita-nia sistema, ita esplika ita-nia padraun sira, ema mós orgullu ho ita-nia sistema. Ita-nia sistema, neineik, neineik, ita tenke hadi'a. Ita la'ós atu taka matan, maibé ita hahú prosesu ida ke inisiál, ita hanesan fundasaun. Nia fundasaun ne'e ita harii metin, para nune'e kuandu ita-nia traballadór sira bá ne'e, ita hadi'a beibeik, ita upgrade beibeik, ita tenke ajusta beibeik tuir kondisaun, tanba ita dinámiku, ita presiza aprende atu nune'e bele aselera ita-nia prosesu dezenvolvimentu ba oin. Agora, este momentu, ita iha ema na'in 10 preparadu tiha ona. Ita foin haree iha dia 16 de janeiro, SEFOPE hamutuk ho embaixada Nova Zelándia, embaixadora Nova Zelándia iha Timor-Leste, halo ona pre-departure briefing. Ita bele dehan sira hahú ona, tanba rekrutamentu hotu ona iha tinan kotuk, ita haree indústria sira mai iha ne'e, maibé ita hahú husi númeru ki'ik, ema barak husu ha'u dehan embaixadora nusá mak la ami seidauk bá. Ha'u dehan ita hotu tenke pasiénsia tanba prosesu ida atu hakat ba oin ne'e tenke fondasi ne'e metin lai. Ita fondasi ne'ebé ita harii ne'e tenke hatudu rezultadu di'ak para kuandu mai ne'e ita kontente ho ita-nia prosesu rasik. Demanda ne'e mai aumenta. Demanda aumenta tanba kuandu ita hatudu rezultadu di'ak, tanba ne'e mak 10 pessoas ne'ebé mak atu bá iha tempu besik, atu hatudu katak imi maka duta, imi maka embaixadór sira, imi mak joven foin-sa'e sira ne'ebé mak matenek, joven foin-sa'e sira ne'ebé mak atu hamorin Timor-Leste iha rai seluk. Entaun, imi tenke hatudu, tanba ne'e maka ha'u hanoin Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál i Empregu mós halo servisu maka'as tebetebes ho nia ekipa, atu nune'e bele hatudu, tanba Nova Zelándia ne'e pela primeira vez, ne'e hanesan pilotu ida, ne'e hanesan pilotu ida ne'ebé mak ita lori, atu hatudu ba empregadór sira iha ne'ebá katak Timor-Leste na'in 10 ida ne'ebé mak atu bá, i mai fali ita bele dehan katak ami presiza tan 1000. Ita presiza halo kálkulu ida ne'ebé atu hatudu katak Timor-Leste ninia dezenvolvimentu, nia ema sira ne'ebé dala ruma ema dehan katak sira gosta halo problema, mas ita hakarak atu lori sira hatudu ba nasaun sira seluk katak Timor-Leste la hanesan ida imi ko'alia. Kuandu ami bá rai-liur, ami-nia joven sira sempre hakarak hamorin ninia rai, nia, como chama? Nia líder sira ne'ebé mak hatudu ona ezemplu ba mundu, i ha'u hanoin joven sira presiza aprende, banati tuir saida mak ita-nia lideransa nasionál sira husik ona, doutrina ida ne'ebé fiar malu, respeita malu, atu nune'e bele hatudu ita ninia prestasaun di'ak iha ema nia rai. Entaun, ha'u hakarak atu fó énfaze liu katak iha seasonal worker, 10 pessoas maka preparadu atu arranka. I iha mós, ita iha skilled worker. Ita skilled worker. Embaixada Nova Zelándia fó atensaun ba tipu traballadór ba iha oin rua. Entaun tipu rua ida-ne'e kuaze sira ohin to'o tiha ona, sira iha tiha ona, sira iha tiha ona Nova Zelándia, na'in-tolu mak arranka ona, bá ona. I depois na'in-tolu ne'e hanesan pilotu. Na'in-tolu ne'e hanesan pilotu tanba na'in-tolu ne'ebé mak bá ninia IELTS ne'e 4.0 to'o 5.0. Só IELTS, kuandu nia tenke kumpre IELTS ida-ne'e 4 to'o 5, maka nia elijivel atu bele bá. I ne'e rekerimentu ne'ebé maka indústria sira fó ba ita. I ao mesmo tempo ita bele dehan katak skilled worker ho tan seasonal worker ne'e, ne'e pakote. Ne'e pakote ne'ebé mak oras ne'e daudaun embaixada halo esforsu i ami fiar katak antes atu haruka ita-nia traballadór sira bá mós, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál ho ekipa hamutuk ho embaixada, ami halo vizita lubuk boot ida atu haree diretamente indústria sira-nia preparasaun atu simu ita-nia traballadór sira. Sira maioria iha hortikultura hotu. Iha hortikultura no vitikultura, ida-ne'e ba agreement ne'ebé mak ita fó ba seasonal worker. Agora ida ba fali skilled worker ne'e ba meat processing. Entaun ita bele haree katak ita mós aprende ba oinsá mak ema, ita-nia karau barak, maibé ita prepara atu iha susubeen karau di'ak, atu iha nutrisaun di'ak ba ita-nia karau sira. I ha'u hanoin katak neineik ba neineik, maibé ita tenke iha vontade atu aprende. Tanba ne'e maka wainhira ita-nia joven na'in-tolu ne'ebé mak bá, sira-nia inglés perfeitamente kapás para mate, i tanba sira ne'ebé bá, sira eis-funsionáriu UN nian, i ao mesmo tempo sira ne'ebé bá ne'e, sira ne'ebé mós iha kapasidade duni, iha língua, kapasidade iha língua, la'ós língua de'it, skill sira seluk ne'ebé ita tenke prepara atu ajusta ita-nia an atu moris iha ambiente foun. Ya, ida-ne'e maka ita tenke prepara tanba kultura ida, ita kala toman iha ne'e, ita hadeer kala konforme ita-nia hakarak, mas ne'e tama ona ema nia sistema, hakarak ka lakohi, ita haree ona iha Austrália, ita haree ona iha Japaun, i agora ita haree fila fali iha Nova Zelándia, tanba ne'e primeiru traballadór ne'ebé mak sira hanesan, sira mak hanesan modalidade boot atu bele hatudu prestasaun ba ema seluk, atu nune'e loke dalan ba ita-nia maluk sira, joven sira, sé de'it, tanba iha seasonal worker ne'e joven foin-sa'e sira, maibé ba skilled worker mós joven foin-sa'e sira, maibé nia tinan ne'e bele variedade. La'ós dehan nia tenke idade ki'ikoan, maibé nia bele 30 ba leten, nia bele 40 ba leten, nia bele bá. Entaun, ita bele haree katak ema ne'ebé bá ne'e tenke fíziku di'ak, loos ka lae? Para bele servisu. Para bele bá servisu. Se ita iha ne'e ita hahú ona ho ita-nia ambiente ida, kultura hadeer to'o madrugada, Moras, ita moras, ita hemu, i ha'u hanoin katak kultura ne'ebé mak ita aprende ita-nia rain, ita labele lori kultura ida-ne'e ba iha ema nia rain. Entaun ita presiza iha vizaun ida katak ha'u mai ne'e tanba ha'u husik ha'u-nia família, ha'u husik, ha'u hakat tasi, nasaun hira mak ha'u liu, hatudu imi tenke orgullu ba imi-nia an katak joven sira ne'ebé sai ne'e, joven sira ne'ebé maka hatudu duni ezemplu, no sai ezemplár ba nia maluk sira seluk. Tanba imi bá ema hotu fihir imi. Ne'e husi munisípiu ne'ebé, loos ka lae? Ne'e husi komunidade ne'ebé, nia halo nusá. I entaun, fila mai nia bele halo fila mai nia bele halo buat ruma, kontribuisaun ba ninia família, nia tenke hatudu ezemplu pozitivu, atu nune'e ema seluk bele, nia hanesan lalatak ida para ema seluk bele la'o tuir. Ida-ne'e maka ha'u hanoin mensajen ida importante, i wainhira ha'u bá husik hela ita-nia skilled workers ne'ebé maka sai husi ne'e mós, ha'u hato'o ba sira katak, primeiru, imi bá, ita-nia bandeira Timor-Leste labele haluha. Ne'e ha'u-nia mensajen ba sira. Tanba sá, patriotizmu, nasionalizmu, ne'e kuda iha ne'e no kuda iha rai seluk. Ne'e muitu importante. Tanba ita tenke orgullu ita-nia bandeira. Tanba ita-nia bandeira mak nasaun oin koñese ita. Entaun ita bá, ema la hatene Timor, imi aprezenta mak saida, aprezenta mak bandeira. Ó bá buka, ami-nia bandeira Timor-Leste mak ida-ne'e. Entaun ha'u hanoin, iha buat barak ne'ebé ke sira sei aprende, iha buat barak ne'ebé ke sira sei hasoru mós, difikuldade oioin ne'ebé mak sira sei enfrenta, maibé atu dehan katak difikuldade mak halo ita forte. Difikuldade mak halo ita metin. Difikuldade mak halo ita buras. Entaun, husu ba joven foin-sa'e sira, lamentasoens sira ne'ebé ema ida, ema hotu-hotu iha lamentasoens. Ema hotu-hotu iha preokupasoens. Maibé, preokupasoens sira-ne'e labele sai fali kauza ba ita atu hakat ba oin. Entaun, joven sira, ami hatene, odamatan loke hela, imi na'in hira ne'ebé mak agora daudaun imi bá, imi maka lalenok ba Timor-Leste. Embaixadora, daudaun programa seasonal worker no mós skilled worker. No skilled worker daudaun ne'e bá ona iha Nova Zelándia. Mais ou menus durante prezensa embaixadora nian iha Nova Zelándia, além de área importante rua hanesan ortikultura no mós área ida seluk, karik iha potensiál seluk ne'ebé Timor-Leste, liuliu joven sira Timor-Leste presiza atu bá servisu iha área potensiál sira seluk iha ka lae? No esforsu ita-boot nian. Ha'u kuaze perkorre sidade lubuk boot ida antes atu haruka sira bá. Ha'u bá haree agrikultór sira iha ne'ebá halo nusá, ha'u bá haree ema hakiak karau halo nusá, ema prodús susubeen halo nusá, i ema halo indústria oioin, bá vizita tiha ona. Ita tenke start ho pontu ida dehan hahú husi ki'ik lai. Ita bele haree buat barak, ita labele kanten atu, ambisaun atu hakarak foti hotu. Lae, ita start husi buat ida ne'ebé fonda ita para ita metin tiha. Tanba se lae ita hakat ida seidauk hotu, ita hakat ba ne'ebá, ita labele sukat ita-nia susesu. Mas ha'u hanoin prioridade rua ida-ne'e, ne'e pertinente, importante ba atu bele fó resposta, atu responde ba ita-nia difikuldade, tanba ita-nia númeru dezempregu boot iha ne'e, tanba ita mós tenke prepara sira, la'ós, tanba iha preparasaun sira ne'ebé ita haruka, dala ruma seidauk fó resposta ba sira-nia hakarak, ba sira-nia obra ne'ebé sira sei halo iha rai seluk. Entaun, ha'u hanoin katak área barak, maibé hakat lai ho rua ne'e. Ita hanoin katak, ha'u atu hatete katak ami embaixada, ami halo esforsu lubuk boot ida, ami bá durante, ami sempre halo viajen ba munisípiu sira, ba sidade sira atu haree. Tanba ne'e mak sidades amigas ida ohin ita ko'alia kona-ba preparasaun ba atu handover, handover husi, saida, governu sentrál ba governu lokál é pertinente tebes. Pertinente tebes tanba antes atu halo sidades amigas, ha'u hasoru ema barak, ha'u hasoru kolegas barak, ha'u hasoru indústria barak, atu bele rona. Tanba, de facto, sidades amigas ne'e nasaun hotu-hotu halo. La'ós Timor-Leste de'it. Ne'e la'ós buat foun ida ba ita. Ita atu dehan de'it, Japaun mós iha Cidades Amigas ho Nova Zelándia. I Austrália iha Cidades Amigas ho Nova Zelándia. Koreia iha Cidades Amigas ho Nova Zelándia. Timor-Leste aparte ida atu bele aprende barak. Atu bele, sira bele gia ita, sira bele hatudu dalan ba ita, i ita bá haree tanba ema nia dezenvolvimentu ne'e avansadu liu, kompara ho ita-nian. Maibé, la'ós dehan katak ita atu lori hotu ida dezenvolvimentu aseleradu ne'e mai hotu kedan dala ida. Ita tenke aprende, ita tenke haree dehan husi númeru 1 to'o 5 ne'e ida ne'ebé maka fasil ba ita atu aplika. Apar ho ita-nia kondisaun Timor-Leste. Ita take it. Ne'e la problema. I agora, ita hakarak maka haree modelu ne'ebé mak ita hakarak aplika. Tanba ita bele dehan ha'u hasoru governu lokál, ha'u bá hasoru governu lokál, ha'u liuliu hasoru ema iha ne'ebá bolu mayor, ita iha ne'e bolu prezidente autoridade. Entaun, kuandu ami halo diskusaun, diskusaun barak tebetebes, área saida mak sira haree. Entaun, rezultadu ida-ne'e, foin iha Cidades Amigas, komu ita asina ona ho munisípiu Suai, Covalima, i foin daudaun selebra 50 anos ba ita-nia independénsia, ita konvida ona governu lokál husi Suai mai vizita ona Suai. Sira mai halo ona survey, sira bá vizita Suai, ida fali, indústria ne'ebé mai emprega ita-nia skilled worker sira, sira mós mai vizita, mai selebra 50 anos, iha fulan Novembru, 28 de Novembru, hamutuk ho ita-nia governu Timor-Leste, ha'u rasik maka akompaña sira, lori sira mai, ha'u hatete ba sira, imi mós tenke bá vizita ami-nia rain. Imi labele iha ne'e simu de'it ami-nia ema. Imi bá vizita, tanba ne'e mak foin daudaun iha fulan Novembru, ita lori sira mai, atu bá halo viajen, atu haree ita-nia área poténsia, saida mak di'ak atu sira bele halo. Entaun ita bele haree katak, sira fahe ba grupu rua, ida ba munisípiu Suai, ida iha ne'e ba Ataúro, Lospalos no Baucau. Sira bá haree área sira-ne'e, i foin daudaun, fulan Janeiru sira mai fali ona. Indústria ne'e mai fali ona, aí atu ami hasoru ministru, Ministériu Administrasaun Estatál, atu bele hatete ba sira dehan, ami bele halo ida-ne'e, mas oinsá ita bele halo ba oin. Entaun sira presiza aprezenta lai. Aprezenta lai katak poténsia ne'e iha. Maibé atu halo ne'e tenke vontade rua-rua ne'e tenke iha. Ne'e ka lae? Vontade husi parte rua tenke iha. Labele vontade ne'e husi ida de'it. Ne'e ita la connect ida. Ne'e orsida ita hasoru dezafiu iha dalan klaran. Maibé ha'u hanoin, nu'udar embaixadora tenke lori ema, tanba ida-ne'e mak ami-nia misaun. Ida-ne'e mak ami tenke halo diplomasia atu lori ema atu mai investe. Promove Timor-Leste. Timor-Leste, promove Timor-Leste. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ami-nia portfóliu ida, papél ida, knaar ida ne'ebé ke fó ba embaixadór hotu-hotu, diplomata hotu-hotu, atu halo marketing di'ak ba Timor-Leste. Embaixadora, ko'alia kona-ba Cidade Amiga, no embaixadora iha ne'ebá halo, hasoru malu ho governadór sira iha Cidade Amiga sira iha Nova Zelándia. No ita-boot haree katak ema nia nasaun dezenvolvidu. No referénsia lubuk ida mak ita-boot hetan. No ita-boot hanesan reprezenta Timor-Leste ba, saida maka ita-boot depois de hetan no aprende, rekomendasaun saida maka ita-boot rekomenda ba governu atu foti referénsia sira-ne'e, ne'e bele kontribui ba ita-nia implementasaun desentralizasaun ne'ebé governu sei hahú iha tinan oin? Primeiru mak fó kapasitasaun ba ita-nia governu lokál, ba ita-nia funsionáriu sira ne'ebé maka ezerse funsaun atu hasai hanesan jestór di'ak ba governu lokál, i ha'u hanoin ne'e importante, kapasitasaun, formasaun importante, mas ita mós tenke rekoñese katak ita iha difikuldade tanba língua, la'ós be funsionáriu hotu-hotu ko'alia língua, maibé ita presiza buka dalan. Alternativu sempre iha. Ha'u hanoin, ita hahú ida-ne'e formasaun ba iha ita-nia funsionáriu sira ne'ebé maka destakadu iha munisípiu ne'ebé maka iha relevánsia ba iha Cidades Amigas. I ao mesmo tempo formasaun, ita mós área ne'ebé importante mak área agrikultura. I ha'u hanoin agrikultura tanba ita bele domestikamente ita-nia produtu sira-ne'e barak mós sei mai husi liur. Entaun ita presiza iha forsa ida ekonomia, atu nune'e ita bele nasionalmente ita bele sente katak ita sufisiente, ba ita-nia produtu sira atu bele han iha rai-laran, depois mak ita sei bele haruka ba liur, maibé atu importa, atu halo esportasaun, ne'e hotu depende ba jestór governu lokál. Tanba atu halo jestór di'ak ne'e iha governu lokál. Governu lokál mak na'in. Governu lokál mak donu ba bem-estar ba ita-nia populasaun, ba ita-nia povu, tanba komunidade hotu-hotu ne'e hela iha ne'ebé? Ita hotu hela iha munisípiu mak ita mai. Entaun, ita-nia munisípiu ida-idak mak tenke dezenvolve di'ak liu, ho ida-idak nia karakterístiku, tanba kada munisípiu ida ninia karakterístiku la hanesan, área potensiál la hanesan, maibé ita tenke hahú ona buat ruma atu nune'e, hanesan ohin ha'u dehan, instala ona buat balu para depois ita iha kontinuidade, eh? Entaun, se Cidades Amigas mós labele kotu de'it iha governu ne'ebé de'it. Iha nonu governu agora hahú Cidades Amigas, ka iha governu anteriór hahú Cidades Amigas, ida mai fali tenke kontinua. Tanba ha'u haree, iha wainhira sira konvida ha'u ba partisipa iha Cidades Amigas entre Austrália ho Nova Zelándia, sira selebra 50 anos Cidades Amigas. I ita bele dehan katak kontinua, eh? Kontinua. Konsisténsia husi governasaun ida ba seluk ne'e mak tenke, klaru. Tanba ne'e iha kontinuidade. Kontinua no iha sustentabilidade. Ida-ne'e fatór ida ne'ebé ke ita labele husik. Eh? I kontinuidade no iha sustentabilidade. Entaun, ida-ne'e mak ita presiza, iha sustentabilidade dehan saida? Sustentabilidade katak iha boa-fé nafatin atu hatutan nafatin buat ne'ebé mak iha. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hanoin katak pensamentu ida-ne'e mak ita kondús, ita prodús, atu nune'e bele produtividade ba ita-nia dezenvolvimentu bele la'o lalais. Entaun, atu hatete katak área agrikultura, turizmu, ita iha Timor-Leste nia turizmu, rai barak ne'e moris husi ne'ebé? Rai barak moris husi ninia área agrikultura, atu bele sufisiénsia ba ninia produtu sira ne'ebé mak sira prodús, i liuliu ba agrikultór sira, sira presiza iha formasaun barak, tanba se ita iha matenek barak skill iha agrikultura, ita presiza hasai, eleva sira-nia kapasidade. Komunidade sira ne'ebé mak halo prestasaun di'ak ba sira-nia produtu, ita presiza hasai sira-nia kapasidade, ita presiza hasai sira-nia nivel, ita presiza kontinua nafatin atu fó formasaun, atu nune'e kuandu sira haruka ba rai-liur, sira mós dehan, ami mós to'o etapa ida hanesan ne'e ona. Ami agora hakarak atu sa'e tan, mas ami presiza husu imi-nia apoiu. Eh? Ita labele mai hatete dehan katak ita sei seidauk bele. Ita bele ona, mas ita presiza fondasi ne'e mak tenke metin. Eh? Ita presiza fondasi ne'e mak tenke metin. I Sister City ita asina ona ho Suai. Ita sei iha Sister City Friendship, ne'ebé mak ita sei asina ho Ataúro ho Aileu. Ataúro ho Aileu, iha hamutuk ho Palmerston, i ida fali sei hamutuk ho Wellington, ne'e, kapitál Dili, sei asina iha tinan ida-ne'e, tanba ne'e mak ha'u hanoin, aleinde ida-ne'e, ita mós ohin ha'u ko'alia prioridade ida mak foka liu ba iha diversifikasaun ekonómika. Ita iha investór sira ne'ebé maka sei mai iha tempu badak, atu nune'e bele mai haree, tanba Timor-Leste ne'e, ema hotu interese hakarak mai. Tanba saida? Ita-nia local currency ne'e dolar. Ne'e ita bele dehan katak ne'e mós hanesan fondasi ida, ne'e mós hanesan dalan ida para ema hotu atrai ema, atrai ema, atrai ema. Ne'ebé ita agradese tanba ita-nia lideransa nasionál sira halo dezenvolvimentu ida ke ita presiza aprende, atu nune'e estafeta sira ne'ebé mak sira husik hela ba ita ne'e, ita presiza hametin, ita presiza hametin. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak Cidades Amigas, ha'u mós hetan rekomendasaun husi governu, husu atu se bele karik hasa'e tan área kooperasaun ba Cidades Amigas, tanba ita haree katak munisípiu sira-ne'e agora ne'e sira servisu, tanba hahú ona entrega ona podér lubuk ida ba sira. Entaun sira presiza ona hatudu katak se sira hatudu ona servisu ida ne'ebé maka ho pozitivu, klaru ke ema barak mós hakarak atu mai vizita munisípiu. Entaun, munisípiu maka sai hanesan barómetru ida, atu nune'e bele lori dezenvolvimentu ida-ne'e, mak hodi bele mai to'o iha nasionál. Embaixadora, ko'alia kona-ba Cidades Amigas, No governu Nova Zelándia antes ne'e estabelese ona ho munisípiu Suai, no tinan ida-ne'e ka tinan oin, sei bele estabelese iha Ataúro ho sira seluk tan. Bainhira ita estabelese kooperasaun sira-ne'e kona-ba cidades amigas, benefísiu saida mak ita hetan? Karik ita bele hetan referénsia ruma husi sira, formasaun, kapasitasaun sira-ne'e ka oinsá? Ha'u hanoin, ita dala ruma hanoin dehan ema ne'e ohin hakat mai ne'e nia di'ak de'it. Ema mós husi prosesu ida mak mai to'o ida ohin ita bá haree karik ita haree dehan, wow, ema nia dezenvolvimentu kapás. Avansadu. Hanesan mós ita agora, eh? Ema nia nasaun mós uluk hanesan ita. Agora ita atu dehan katak kuandu ita aprezenta ita-nia dezenvolvimentu ema hakfodak tebetebes, eh? Ha'u, sira konvida ha'u bá iha para hato'o palestra iha fatin balu ne'ebé mak sira sente katak ha'u bele. Entaun, wainhira ha'u aprezenta ita-nia progresu dezenvolvimentu, ema orgullu loos. Ema orgullu loos, ema dehan, wow, imi foin mak hahú maibé imi-nia progresu ne'e lalais loos, eh? Entaun ita presiza mós orgullu ba ita-nia progresu. Ita presiza mós hamnasa haksolok ba ita-nia progresu. É klaru, dezafiu sira-ne'e sempre iha, ita iha uma laran ida mós ita dezafiu, atu hasoru problema, eh? Entaun tanbasá mak ita jere nasaun ne'e problema la iha, ha'u hanoin problema ne'e normál. Ba ha'u, dezde uluk kedas, kuandu ha'u iha pozisaun, iha fatin barak, ba ha'u dezafiu ne'e, ba ha'u ne'e, ha'u kontente tanba dezafiu mak halo ha'u forsa, eh? Difikuldade oin maka halo ita sente hanesan ita iha kapasidade, no ita aprende husi difikuldade sira-ne'e to'o ita hakat ba oin. Ida-ne'e ha'u hanoin katak, sem dúvida, ha'u hakarak atu hatete, bazeia ba ha'u-nia esperiénsia, ha'u la iha esperiénsia barak, maibé esperiénsia uitoan ne'ebé mak ha'u iha, ha'u hanoin ohin ha'u bele orgullu atu hatete katak progresu sira ne'ebé mak ita aprezenta ba rai seluk, ema sente dehan katak Timor-Leste ne'e foin maka hahú ukun an, foin tinan hanesan ne'e, maibé afinál imi-nia atinjimentu ne'e hakfodak, halo ema surpreza. Entaun, ita atu hatete de'it katak ami hanesan reprezentante povu Timor-Leste, reprezentante governu, reprezentante Prezidente da Repúblika, reprezentante Estadu Timor-Leste, ami sempre hakarak atu iha komportamentu ida di'ak atu nune'e nasaun sira ne'ebé mak haree ita mós ema orgullu ho ita-nia kapasidade rasik. Embaixadora, ko'alia kona-ba sister school, ka sidade eskola. Mais ou menus, durante ita-boot nia haree kona-ba dezenvolvimentu setór edukasaun ne'e iha ne'ebá oinsá. Karik iha hanoin ruma atu aleinde bolsa estudu ne'ebé governu Tailándia fornese ba iha Nova Zelándia. Oh, Nova Zelándia fornese ba ita. Karik iha mós prioridade ka potensiál seluk ne'ebé ita presiza esplora nune'e sira bele kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu kurríkulu ka, liuliu kona-ba daudaun ne'e edukasaun ne'e ema dehan modernu, dijitalizasaun ne'e mós importante. Sin. Loos duni, ne'e ami ko'alia liu ba iha cidades amigas, ami ko'alia liu ho Wellington, ha'u hanoin sidade Wellington, ita bele dehan katak sira mak sei hakarak atu aplika tanba sira iha governu lokál balu lakohi atu asina akordu. Halo tiha lai, ami haree tiha lai, mak ami asina akordu. Hakarak haree rezultadu. Hakarak haree rezultadu. Ne'ebé, ema nia tipu de kooperasaun ne'e la hanesan husi sidade ida ba sidade seluk. Entaun, ida-ne'e ami halo ona diskusaun, ami elabora ona informasaun lubuk boot ida, maibé embaixadora labele ba deside buat hotu-hotu. Sin. Tanba embaixadora para atu loke de'it, fasilita, loke dalan, atu nune'e diplomasia ne'ebé mak ami iha ne'e bele iha benefísiu ba ita-nia rai. Entaun, ida-ne'e maka atu hatete katak kada sidade ninia área kooperasaun ne'e diferente. I ami foin halo tanba governu lokál foin mak eleitu iha fulan Outubru, sira iha mudansa ba sira-nia lideransa, liuliu ba governu lokál. I grasas a Deus, governu lokál ne'ebé mak ita hakbesik ba, atu hametin ita-nia parseria, sira ne'ebé maka antigu reeleitu fila fali. Ne'ebé ba ita, ita sente dehan fasil hela tanba ita la'ós fali ba halo fali negosiasaun foun, maibé iha sidade ne'ebé mak ita halo, sira kuaze sira reeleitu fila fali, entaun ne'e hanesan oportunidade, ne'e hanesan parseria ida ne'ebé ke ita presiza atu reforsa liután para depois ita bele hatutan no saida mak ita bele deside hamutuk, liuliu ba prezidente autoridade sira. Tanba prezidente munisípiu sira iha nia knaar importante atu define área ne'ebé maka kondiz. Área ne'ebé maka konstitusionaliza sira-ninia, saida, rai, sira-nia kondisaun reál rasik. Entaun ita bele hatete katak parseria ida ba sidades eskola. I ami hanoin hela mós katak presiza iha eskola ida ne'ebé bele sai modelu. Eskola ida ne'ebé bele sai modelu tanba ha'u rona, ha'u la'ós rona de'it, ha'u komu haree mós eskola sira iha ne'ebá, ema nia eskola ne'e diferente ho ita. Ema nia eskola, ema nia maneira kurríkulu ne'ebé mak sira aplika ne'e, por ezemplu, hanesan sira bá ona iha sekundária, atu remata sira-nia eskola, faze ida kuandu sira tama ona ba 12º, sira kuandu tama ona ba ida-ne'e, do 13º, sira kuandu hahú ona, sira iha faze ida prepara ema atu ba universidade. Diferente uitoan. Sira-nia modelu ne'ebé mak sira aplika, maibé ita depende ba governante. Ita atu aplika modelu ne'ebé. Ha'u labele mai impoin atu dehan aplika modelu Nova Zelándia. Ha'u la'ós dirijente ida atu deside ida-ne'e. Entaun, ha'u hanoin katak ita só para atu fó de'it referénsia. Atu bele haree dehan referénsia ne'e, tanba referénsia ne'ebé mak ita iha, ita la kopia 100%. Maibé ita foti uitoan husi ne'ebé, ita foti uitoan husi ne'ebé, ita foti uitoan husi fatin seluk, para depois ita bele dehan katak, afinál, ita foti uitoan, uitoan, mas rezultadu kapás. Rezultadu kapás. Depende ba ita, depende ba ita-nia matan atu haree ida ne'ebé mak ita sente dehan katak relevánsia. Iha relevánsia. I tanba ne'e mak hanesan ba universitáriu sira. I ha'u la konsege, ha'u seidauk hasoru universitáriu tanba iha Universidade UNTL iha lideransa foun, ha'u seidauk bele halo aprosimasaun, maibé ha'u hanoin katak iha faze ida, ami mós hakarak atu bele iha sister school relationship ne'e, ita presiza mós fó ênfaze ba iha mós iha nivel universitáriu sira. Ba iha sekundária, to'o mai iha báziku, maibé ita presiza atu haree tanba iha área edukasaun, ba iha pré-primária, i Ministériu Edukasaun fazeadamente aplika mós modelu eskola nivel edukasaun Nova Zelándia nian. Entaun, ita bele haree katak, ita opta uitoan-uitoan, ita foti uitoan-uitoan, maibé ita hakarak atu aplika, mas nia mós ita halo beibeik prátika sira, iha ita-nia asaun sira, mas ita presiza haree ona katak ne'e modelu duni ona ka lae. Ne'e bele sai modelu para ida seluk ne'e mai ne'e ita bele hatutan ka lae. Entaun ida-ne'e mak ita presiza atu haree, ne'ebé ami hanoin katak ami-nia forsa la to'o iha ne'ebá, atu bele to'o iha ne'ebá, tanba ne'e impoin, ne'e ami la iha podér atu halo ida-ne'e, ami mós tenke hatene ami-nia knaar ne'e to'o iha ne'ebé, ami la bele tama liu bá, tanba ne'e mak ami hatene katak, ami hanesan ohin ha'u dehan, ami tenke halo marketing di'ak iha ema nia rain, para depois bele atrai sira, i atu nune'e, tanba ita hatudu ona, i sira mai ona, ha'u bele dehan katak durante ha'u-nia misaun, ami lori ona sira mai, sira mai iha fulan Novembru, i sira foin mai fali iha fulan Janeiru, i fulan tinan ida-ne'e mai fali, sira sei mai tan, ne'ebé ita bele dehan katak depende, la balasu, kooperasaun ne'ebé mak ita halo, atu bele fortifika liután ita-nia papél sira ne'ebé mak kada instituisaun ida halo. Atu nune'e ita bele haree katak hotu-hotu sempre ba iha ita-nia bem-estar, ba ita-nia rain. Embaixadora, bainhira halo misaun ida iha Timor-Leste, tenke bazeia ba programa prioridade hanesan governu ka Estadu Timor-Leste nian. Ohin embaixadora dehan, servisu ne'ebé halo ne'e bazeia ba programa lima. Karik durante tinan lima ne'e, ba tinan tolu, antes ita-boot nia mandatu hotu, iha programa prioridade seluk ne'ebé ita-boot hakarak halo nune'e bele reforsa di'ak liután kooperasaun bilaterál entre nasaun rua, ho nia objetivu ida maka atu kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu Timor-Leste? Ita iha áreas barak, eh? Embaixada labele foka de'it ba nia prioridade ne'e de'it. Nia áreas barak ne'ebé ke dala ruma hanesan Banku Sentrál, ba banku ho banku, i ita bele dehan katak área lubuk boot ida ne'ebé mak ita presiza movel, ita presiza movel, tanba ita la'ós foka de'it ba área ida-ne'e, maibé, em princípio, área ida-ne'e mós sai hanesan prioridade durante ha'u-nia mandatu. Entaun, i áreas kooperasaun sira ne'ebé mak durante ne'e ita kontinua nafatin, ita presiza habelar nafatin, ita presiza halo sosializasaun ba liña ministériu sira para sira entende, para sira hatene, para sira mós hola parte. Tanba la'ós ami mak bá partisipa, maibé sé mak atu bá partisipa. Dalan ne'ebé mak ami loke ne'e fó ba instituisaun sira ne'ebé mak iha relevánsia ba asuntu sira ne'ebé mak ita impoin. I ao mesmo tempo, ba kooperasaun sira ne'ebé mak ita iha desde uluk, ke dala ruma tanba COVID ita paradu, ha'u fó ezemplu ida tanba ba iha polísia komunitária, iha COVID ita paradu tiha, agora kontinua fila fali. Entaun ami hahú ona fali ona diskusaun ho Ministru Interiór Nova Zelándia nian, i ha'u hanoin katak ita hahú fali reaberta fila fali lasu sira, kooperasaun sira ne'ebé mak anteriormente ita tanba iha preokupasoens i tanba mós iha COVID ka tanba mós iha asuntu balu ke dala ruma ita labele halo i ita kontinua. I ha'u hanoin ita nakloke, tanba ne'e maka embaixada iha ne'ebá, i ita agora, ita mós iha faze preparasaun atu loke kónsul onoráriu iha sidade rua, ida iha Auckland, no mós ida iha, como chama? Iha Christchurch. Ita esforsu hela tanba ita bele dehan katak ita-nia kooperasaun sira ho veteranu sira. Ita iha forsa Intervet Nova Zelándia ne'ebé mak uluk destaka iha ne'e. Sira mak sai hanesan meius ida, instrumentu ne'ebé ami uza, ami komunika atu bele fasilita ami ba hasoru governante sira. I ha'u hanoin katak hatudu ona sister city, cidades amigas ne'e, ami liuhusi kooperasaun sira ne'ebé mak ita halo, ita metin tebes, ita halo duni ho ita-nia, como Interfaith, ita-nia forsa ne'ebé mak uluk destaka, Nova Zelándia destaka mai ne'e, sira mak loke dalan. Ita bele dehan katak ita kontente, tanba ne'e mak iha ita-nia veteranu sira balu veteranu ona, balu sira sei nafatin hanesan militár, ita uza nafatin rekursu sira-ne'e, atu nune'e bele kontinua hametin ita-nia kooperasaun. Embaixadora, tanba kestaun tempu, ikus liu ita-boot nia mensajen ba públiku karik, liuliu ba servisu seasonal worker no mós skilled worker sira ne'ebé daudaun ne'e iha, sei destaka ba Nova Zelándia hodi halo servisu iha ne'ebá. Ha'u hanoin, joven sira, imi ne'ebé maka nomeadu, selesionadu, imi orgullu, entre ema barak, só imi maka primeiru pesoa ne'ebé maka fiar, hetan fiar no konfiansa husi governu, husi komunidade, no husi kompañia, husi indústria. Ne'e imi tenke hatudu katak imi sei hatudu, imi sei lori imajen Timor-Leste, imi sei presta pozitivamente ba ema ne'ebé mak imi sei hasoru, ba ema ne'ebé mak imi sei hamutuk iha ne'ebá atu halo imi-nia servisu. Ha'u fiar katak imi maka reprezentante rai doben Timor-Leste, atu nune'e bele hamoris nafatin imajen Timor-Leste iha mundu internasionál, tanba se imi mak bá estraga, imi mak la sai hanesan modelu, imi mak sei estraga ita-nia maluk sira, imi-nia kolega sira, imi-nia amigus, imi-nia família ne'ebé maka sei mós atu banati tuir imi-nia dalan. Entaun, ha'u husu ba imi atu nune'e bele hatudu nafatin, embaixada nakloke tanba embaixada iha ne'ebá atu bele fó asisténsia. Embaixada iha ne'ebá atu bele fó atendimentu ba imi-nia preokupasaun hotu-hotu. Tanba embaixada reprezenta Estadu, embaixada iha obrigasaun morál atu fó atendimentu ida ne'ebé di'ak ba imi tuir kbiit embaixada nian. Dala ida tan obrigadu barak ba Embaixadora Timor-Leste ba Nova Zelándia, Señora Idelta Rodrigues, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu, hodi halo esplikasaun kle'an kona-ba ita-boot nia mandatu no knaar sira ne'ebé halo ba ho nia objetivu maka atu kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu barak ba Tatoli. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho Embaixadora Timor-Leste ba Nova Zelándia, Señora Idelta Rodrigues. Tanba ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.